Ni sa bula vinaka tale mai ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika21 ni siga ni vula o Janueri, sa vo ga e lima na siga. Me sa tekivu tale na vuli vei ira na luveda ena Moniti ni macawa mai qo, na ika27 ni siga. Io, o lesu mai na sili. O sa, ni ko sa katakata, ni ko na katakata. Io, dili sara. Au na Siga Tabu macawa sa oti qo, au sili vava. Na gauna o sili kina vava, sa dua na ka. Au via taroga na gauna o sili kina qori vava, loma ni mani vica? Sega, au sili tiko na siga levu. Katakata ni, au lesu ga ni kena job na siga levu ni Siga Tabu. Vakasigalevu, vakasigalevu tiko na sisivi sara dua na bulu, niu kania dua na tamani rokete levu ka. Matavuvale. Bogo jili. Bogo jili. Matavuvale mo cebroka na village. Au kana oti e dua na ka na buno. Right. Au sa mani kauti au vale sili, lai sisili. Gole mai, loma ni vale mai, davo, davo ga vakalevu vei mama ni aua. Sa bai sisivi au tale bulu. Katakata, e? Vale sili tale. Io, o cei tukuna vei iko mo kania na rokete? O yau ga niu via kania ga. Io, mo vosota. Noqu digidigi ga niu via kania ga na rokete. Right. Au sa qai lesu mai na sili, au sega ni totolo. Tu ga i yagoqu. Sili vakasulu. Tu sili vakasulu me laurai. Qai mai sa qai mai on tu na fan. Va sara tu ga ya sa qiri mai dua na gone. Oi, vavei keitou gunu yaqona na bogi ni Siga Vakarauwai, qai vo na yaqona, baleta ni sa maca na wai. Ka a code ga mo ko vei, vavei na vo ni bulagi na bogi. A vo na vo ni bulagi na bogi, se tu ga ko na container. Ka na ko sa qai. Kakua ni tu vo na yaqona mai, qori dua na ka tu cata sara. Ei, sa vo ga ni sa sega na wai me mix kina. Sega, vo lusilusi. Semata ni. Ka dua na siga vou, me dua tale yaqona vou. Qori yaqona ca. Tuli. E voli mai na yaqona e tere kau voli mai goni. Sega, e sa dua tale na siga qori. Qori vakalosulusi e. Vakalosulusi gauna. E, vakalosulusi gauna vou, ni keitou gauna vou tiko. Sega. Mataqali yaqona vou qori sa. Na yaqona, yaqona, na yaqona e waka, e. Au solia vei Junior vata kei na boy o John me rau lai tukia mai na bogi ni siga Vakarauwai. Vakarauwai. O, sa kila ga ni kila na ira na gone ni sa ra vuci sa. Eda qarauna sara ga vinaka, eda soli vei ira so na cakacaka me ra cakacaka na tuki yaqona. A tuki yaqona qo. E vola ga ni kabasu noqu soli yaqona vou ya na ni ka lelevu tu na. O, sini tiko vinaka. Sini tiko vinaka. Ni rogoca qo na vuci sa, au qai vakasamataka na italanoa nei Mosese Raqio. Sa tavutu sara tu qo na gunu yaqona sa vinaka toka me vakamaca. Rai ni o koya tukuna tale mai o nona boso o Vijina Rainu vata kei tua me losi tale. Me losi tale. Oti ya vakalailai ga sa mani tatau o Viji, dabe toka o tua, qai o tua vata kei Moji. Raqio, o rau dau veiqitori sara vakalevu. Rau veiqitori vata? Vaka me rau dau veimagemage tiko na mage. Oi. Ai tala nona. Io, rau dau veispoiltaki. Au dabe sara tu ga mai cake. Oi, mai vei? Mai na dome. Oi. Au dabe tu mai cake, au gunu sara tu ga i liu. Oi. Oti ya sa baci lai losi, sa vaka sara ni qo, oi, mo. Kerekere tu kai. Rau ni losi tale ga mai vakalailai. Au raica na nona irairai mai vei au, vakavucesa. Veivosacataki au, e. Qai lai losi na gone qo na yaqona, nona losi na gone qo na yaqona. E veimama ni yaqona e losi na kena kosa, qai sova loma ni vokete. Oi, me kau mai? Kau mai. A qai mai darama sara, taki sara. Qai taki tiko, gunu tiko i liu, qai gunu vaqo, sa vakila na kosa, sa qai noqu tagitagi, sa tatau au gusu. Vinaka ni va strain tu na. E, ya ga na vasakera. Vakosa na yaqona qo. Mosese, e sova na kosa. Sega. O losi sara vakavinaka. Tatara ko na gone ko losi tiko me, ko takitaki tiko me tatara loma ni vokete. Kosa wale. Veimama sa tu na boto ni vokete ira na kosa. Oi. Ni oti ga sa taqiri na talevoni. Koya sini kabasu na isulu me vakavuna kena qai na kosa. O koya toro sara ga na kosa ni yaqona sova loma ni. Nona sa vuci sa baleta ni oti sa vuki tiko ni tiko vaka me lose. Lose, lose tale, taki wai, lose, taki wai. Wale ga taqiri talevoni, nona taqiri ya sa lai sauma sara ga i tuba sa nona lako. Baleta ni ra cauravou, ra tiko na tuvatuva, iko, so. Oti au sa qai mai vakatukutuku vei nona boso. Au vakatukutuku vei nona boso. Me musu na kena isau. Boso na ka e cakava. Na gone ko ra ka vou qo ko lako mai qo na news. Dua na gone sini vinaka na nona itovo. E cakava. Au tukuna sara vei koya na ka e cakava na lose yaqona. Sa qai kece vei koya na nona boso, sa qai tukuna vei koya, raica. Na turaga o kerei iko tiko me lose ni yaqona, o koya is one of the senior staff here. Na levu ni yabaki nona cakacaka tu ke, qo cakava na cakacaka. Ni nona cakava tale vakadua. Io. Na gauna nomu lose qo, na sa na cemuri nomudou. Sa na veisau na yalomu, sa na sega ni Mosese Raqio, sa na Mosese cava? Vinaka ni o sini, io, vinaka ni caka vei iko vaya. Io, o koya cakava tu qo na vakaveitauvutaki. Ia na cakacaka dau caka tu mai vei na noda veikoro, kila, dau gone ni soko vaqo, sa bale 2 na kaloko se 3 na kaloko na mataka lailai, ragone. Dou kila mai, dou lai tukia mada mai ya. Io. E na caka kina so na cakacaka vaya vei keda na qase. Ni era na caka mai so na gone, so na lawaki vaya. Baleta sa ra vuci sa tiko, sa mataka lailai. So na qai mai na koro, era tukia vata na rokete. Taki na yaqona, taki wai mai, ceburaka na kosa, lai tukia tale mai na yaqona. Sa mataka lailai na vanua, se soli tiko ga vei rau so na itavi, ko gone ko cakava ko na gone. Mosese Raqio, tiko qo va na news. Ia vakacava ko talataka dua na gone, ko lai taki wai. Ei, sa noqu momo qori sa. Lai. Qai namaka mai dua na gauna lekaleka mai qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, vinaka vakalevu Punjas, celebrating 90 years. Ena Viti FM, 92.2 FM, kei na Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok. Kei na Viti FM YouTube channel. Okay. Vakanuinui vinaka tale toka vei ira na wekada ra sema tu mai qo na noda, so ra sema tu mai waitui na gauna qo, e? Right. Ko ratou o Mikaela qo. Io, keimami na vu. Dua na ka au raica tiko vei iko qo na vica na macawa sa oti qo. O koya ni cakacaka tiko na vakacabe siga na mataka lailai. Tekivu na veimama ni 5, suka na 9. Right. Au raica na 10 na kaloko na bogi, 11, 12, 1 na kaloko na mataka lailai, na nona motoka na FX055 e caca wiriwiri tu ga gaunisala. O cava caka tiko? O raica mai vei ni caca wiriwiri gaunisala? Ni noqu vale tu sara tu ga e yasa ni gaunisala levu i Vesivesi. Hai taki tiko. Kena ibalebale ko yadra tiko loma ni bai ni tiko dua ya na kaloko. Au yadra tiko vaka me gunu yaqona tiko. Alright. Au kidacala ga. Tagisici. Basi. Sa qai mai tukuna tiko ko vei au, au a vakatagisici yani mata ni nomu vale na voqa vei koya. Mikaele, au na noqu bula. Kevaka o sa via kele, mai raici au i vale, kele mai na motoka, sobu qai mai vale. Kevaka o na vakatagisici tu ga vaqori, au na sini curu yani tu. Qori na ivukivuki ni gone rerere. Vakatagisici tu ga. Rerere, vakairoiro, tokalulu, cava soti. Sa sini rere. Au qai vakatara mata qori sa. Tamata qo sa suka makawa na mataka lailai. 1 na kaloko, 2 na kaloko na mataka lailai, na motoka qo se veiciciyaki tiko. Qori mata mai na kama baira. One love. A rau tiko vinaka sara. Na FX tale qo tukuna, ratou tukuna tiko na ovisa ni laurai sara mai vaqo mai na donu mai na bogi. Na cava na voli ice. Wavoki tu mai kau na veivanua kece ni gunu yaqona. Au vaka mo dau vakalevu na veivanua kece ni gunu yaqona. Mawi, matau, i cake, i ra. Vanua kece, au, kevaka au sini talevu dua na vanua ni gunu yaqona, au na sini tikotiko vinaka. Vakaivo gunu yaqona tiko i vale, nomu raraga, e? Tavale mo tua. Sa vosa tiko na qase mai. O, rogoca qo, mai. A qai na koya na koro na siga sa tukuna na qase. O iko, Mikaele, e cava? E tau tiko na ulumu sa, o lilia tiko. E cava? Vakacava mo lai tukuna tu kina vaka na rai tiko ni ko gunu yaqona ga veibogi, gunu yaqona ga veibogi. E cava, e dua, e dua ko iko na gunu yaqona veibogi. A vosataki mai na qase mai na koro. Na gunugunu yaqona, dua caka, sara caka, sa bai caki tale, na me sikovu tu na veivanua kece na gunu yaqona. Io. Na macawa sa oti o Bumis? Au na macawa sa oti, tekivu na Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai. Io. Gunu yaqona kece na. Era lesu tale ga vei iko na itukutuku ya. E mani toro tu kece. Sega. Okay, na cava drau duidui kina? Na duidui qo. O koya e qito ga na nodra rara. Right. Ko sini rawa ni tua. Na cava? Ko kevaka e tua, e leqa. Na cava nomu duidui? E gunu ga mai na Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai. Qo Moniti kei na Moniti. Io. Sa sini dua na gauna, qai tu na motoka. Lai laurai mai na motoka mai na donu mai. Io. Laurai na motoka e Vesivesi Road. Kevaka o sini gunu yaqona dua na siga, o tu mate. Raica. Kena ibalebale, na nomu rai, ena 50 vakacaca na yabaki nomu bula voli vuravura qo tu, a? Io. Cava o rawa ni o tukuna ena ivukivuki ya? Kena ibalebale, o cei tiko i lomamu ko iko vagunuva tiko ya? Na lomaqu, na lomaqu, na lomaqu ga e gunu tiko. Ia kevaka au cuva ya, kevaka au sini gunu, kevaka mada ga au tu ga i vale, okay, au sa sini gunu yaqona qo. Okay, dua mada ga na taga. Loso totolo ga. I vale. Io. Gunu tu ga vale. Gunu, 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 gunu ga vatolo. Lave ga na bilo gunu, maca. Kana, da. Ya na keu moce vinaka, kevaka sega, au na sini moce vinaka. Vaka ga na rourou, e? Kevaka kena na sigalevu. Ko me lukana na bogi, kua ni kena na sigalevu, kua ni o sigalevu. E vaya na noqu style ni gunu yaqona. Vavei kere. Au sa tu. Au dua na gauna balavu qo vaka au vucesa sara tu ga na, au sini vucesa na gunu yaqona vaka e sini lomaqu sara ga. O cei ko na gone, o cei ko na turaga levu ko tiko ruku vunimaqo mai vale vei iko? O cei ko na. Ko vakatauvimate au noqu lai gunu yaqona. Iko sa sini tali vei ga. Sa mai leqa, au vaka sa lai lomaleqa ni sa beitaki au tiko o koya. Ena vunimaqo qori vaqo, kila tu a. Na Kalou sini mai na vunimaqo qori me dau ni vakarau. O koya gade ga ni vakadua ya. O yau gade tu ga, gade tu ga, gade tu ga. Au sa lesu mai na, noqu lesu mai tuba ya, au sa mai dabe, au sa vakaraici taciqu tiko. Au vaka na vunimaqo tiko, erau veiwekani vinaka kei taciqu. Sa me, sa me. Gunu yaqona sara tiko ni tai, nona vale ni tai. Ni Veikomba. Veikomba, ira na gaunisala ko lako vaqo. O na wavu i cake, ko na vaqo. Wakiboto. Wakiboto. Ni gunu yaqona tu mai kea. Basi mai, toka kete cana i vale, sa toka tu i vale, sa, o Mika, o Mika na bogi, vata kei Siti kei na bogi. Io. O kai laivi, o Mika cakava. Se, o na nomu dau gunu tiko. Tukuna, sega, sa moce o tamai, au toka na breakfast mataka. Okay, set, sa toso sara, a lai vaqara gunu sara tu qo i Caqiri. Niu sa pasi na vale nei taciqu, niu sa raica ni sa curtains down, sa sogo, sogo na vale. Io. Kua ni disturb tiko. E, jere, jere, tu, au sa mani gole sara. Au kila ni o soso wale. Na gauna dredre. Super. Curu ga yani o tua na bogi ni siga, sa tekivu tu na Same. Same, qo keitou sa bula na neitou matagone yaqona. Ni keitou na Atu Kurumudu, qeqe dredre ga mo cei, qoro tu na siga mai vale. Curu tu mai qai lesu mai. Sa vakilai iko na duidui, keitou sa veikadruvi. Sa malumu. Au nanuma e dina qo mo koto na message me sa tukuni mai vei koya vakatotolo mai se cava dua na ka mai vale. Se dua na ka e tukuni mai dua beka e leqa se sa vakacegu e. Sa vaka e malumu. Na gauna qai caka tiko na veitalanoa, sa keitou lialia, oti ga sa mani kasi mai nona tatau. Au sa tukuna vua, kauta na iviu. Koya qai sega ni via kauta na iviu. Ia, au vakavinavinaka vakalevu vei tua, tamata kalougata, na tamata beitaki. Ni ra sega ni cakava dina. Dina ga mo cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti, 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 yakavi ni siga Tusiti ni na ika21 ni siga. Na veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas celebrating 90 years. Ni bula vinaka na noda, o ni sema tiko ena noda vanua e Viti, ena yasana levu e 14 ena noda vanua. Right. Ena kena colo, na kena veikoro vakaviti, na kena veitikina, na veivanua eso ni cakacaka vei kemuni na yadra bogi. Right. Ni bula vinaka na marama nasi, kemuni na turaga vuniwai, na noda veivalenibula kece sara. Ni bula vinaka tale ga na charge. O ni veiqaravi tu na noda veivalenibula. Na cava ya? Era na Katagane. Era na nasi Katagane Kuli. Era na nasi tagane. Oi, oi, oi. Na gauna ra sa lai yacova kina na stage, me ra sa lai yacova na rank ni sister. Io. Era sa na kacivi na charge. Gole mada vei Charge Mikaele. Me kerea mada mai vua dua na ivola ni tauvimate. Io. Ira na sister, io, era sa, na yalewa. Ira na yalewa. Oi. Ira na tagane, nasi tagane, ni sa yacova na rank ni sister, era sa kacivi ena charge. Charge Mikaele. Charge na, ni vaqo, vaqo na macawa mai qo sa oti na matanisiga ni vuli. Io, Tusiti. Na siga Moniti na ika27 ni siga na, ra na liu beka na qasenivuli. Io, dua vata tiko mai na box office. Ra na liu beka na qasenivuli, ra lai set up taka na koronivuli. Oti sa ra qai dau muri beka yani na gone ena siga Tusiti. Ia na imatai ni term ni vuli ena macawa mai qo, siga Tusiti na ika27 ni siga. Vaveo Avu, a set tu ga. Ia, a vuli, au tukuna vei koya, boy, sa biuta na vakasama ni lako mai na koro, na sereki sa vakarau na vuli. A sega ni qai kidi, sa na kalasi dua, kena ibalebale, mo rogoci au sara. O sa na suka tiko ni siga levu, sa na via 3 na kaloko, via mani 2 vaya, sa na sega ni qai suka koso tiko na 12. E vaka qori, kena ibalebale, iko cakacakataki iko i ka. Kena ibalebale, dua ga na nona beki ni ka ni vuli, me dua ga na nona beki ni kakana. Io, ni ra se gone, ni ra se gone. Vale ga ra kana. Io. Mo volia tiko e rua na nona lunch box. Mo na era na gone kalasi dua vaqo, ra volia na rua me rua na nona lunch box. Tolu sa ga, tolu tu e vale. Tawana e rua na lunch box, tukuna vei koya, luvequ, raica, na gauna ni small lunch, na gauna ni recess, kania qo. Right. Qo na nomu lunch box qo, qai kania qo na gauna ni big lunch, gauna ni vakasigalevu. Dua na gone dau tiko mai Lomaivuna. O koya dau kila vinaka ni lesu mai na sisili me sa. Koya na gone qo e sega ni digitaka na vanua me moce kina. Lako tiko mai, lesu tiko mai na sisili, ke sa via moce ga, baleta ni sa levu vakadodo. Ele. Vuni. Na lori. Baleta e sega ni loma dua na gaunisala, loma dua na gaunisala me kalawaci. Dua na gone keitou lesu na sisili. Dau bula vinaka, keitou vakarorogo tu mai qo mai Kaulau. Oi. Mai Kaulau. Sector vica? E, Kaulau e wili sector 4. Pasini vaqo, kidacala sa. A moce tu na gone qo, e sa ni vuni, dua na vuni coboi. E, sa bula vinaka tau Meleng. Mai tau, bula vinaka. Dua na ka ni vakarorogo vinaka qo na vuni coboi. Io, ni vuna levu, e. A lako kina vaqo, sa na gone vatu ya. Ni ra sa dau vinakata me ra via moce. Keimami kalasi dua qo e vakasamataka. Keimami dau veimama ni siga na vuli. Oti a vale keimami dau moce. Veimama ni siga na qito. Dau veimama ni ibe. Dau veimama ni ibe. Tevu ga na nomu ibe o moce ga iko e loma ni classroom. Ia, ni o moce vale, au tukuna na kena dau ni o moce, o vakacegu, o tubu tale ga kina, e. Vale, vale ni vinaka vei keda na itubutubu, se macala se sega ni vo, i vakaraitaki tiko na kena kakana na gone, ko tukuna tiko mai kea me vica na lunch box, e. O vakasamataka dua na gone, dua na gone ni Vanua Levu, tu voli mai na koro vei keitou. Koya gone dau kana, e lewa, e. Ko kua ni kana tu vua ni sa sega mada ga na kakana, kevaka me ratou vakani bele, ni sa oti na teveko, gunu tiko bele. Kana ko kua ni kana. Dina. Io. Ya mada ga se qai kidra kana. Ke malemale sa lako koronivuli, se macala vica na nona lunch box. Sa qai vakacava ko na gone dau moce qori? Koya ga ya, sa moce sa, ena moce o sa, au raici koya sa mani kaiviti koya, kaya tu vei nona nana. Qai tukuna o koya na gone qori vaka sara tu ga qori. E, ni gauna ga sa via moce kina o cei se vanua cava sa dodo sara. Sa dau. Moce sara. Se dau lako mai lai sisili, sa dau tukuna tu vei ratou na tacina. Ke dau vei vaqo vei moce. Ai kua. Oi. Ni sa dau lai sisili vaqo, me sa dau tukuni sa tu vaqo, sa via moce tiko, dau qai raici koya tiko, baleta lakolako moce tu ga ni ka era lako mai. Na gone qo. Oi, na se, sa qase qo se matu ga? Se gone lailai, se gone lailai tu qo. Se macala sa kalasi dua se bera. Oi. Se sa via kalasi dua, se sa kalasi rua. Duidui, duidui. Io, keda. Duidui tu keda. Io, o na ni vinaka. So na gauna qo ena dredre tu na veitalanoa sa tu vaqo, e. Oso tu ga na gusu na domi. So vei ira na gone era curu tu ni qo sa tukuna, "Kei, ko ni domi koronivuli." E? Ia noda ivakawele tu. Vakanuinui vinaka. Ena vuku ni veiqaravi. Isa vakavuvu bani karati. Ia vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, na minibus, motoka vakaitaukei, dou bula vinaka na sema tu mai qori, vakanuinui vinaka tu yani mai Burutu mai Taveuni. Vei Tuks, vakanuinui vinaka tu yani ena, vei tamai, Nicole. Ka rogoca tiko ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Dua na ka iko dau wish-taka tu ena nomu gauna ni gone mo tubu cake mai, dua na ka iko dau wish-taka tu. Na dreads, dreads. Wish-taka tu mo tabu dua karate. Ah! Sivia sara, mu sara vei Jet Li, vata kei Jackie Chan. E tara mai o koya kina na tara mai na soni tara. A dua noqu wish tu, mo na tubu cake mai, dua na taba dau karate, dau i Viti. Vinaka ni sega ni vulici Viti na. A dua nomu wish tu, iko mo tubu cake mai mo cau. A, noqu tu, noqu wish tu, au, mo dau, dua vei ira na dau. Dau vakuqereqere. Vakuqereqere qo na caka tu vale. Kemuni tamata levu? E, au sega, au dau wish tu ga mo draiva ni basi. E, sega ni dua na veisau na noqu cakacaka, e. Au na cakacaka mo qase mai. Ko na veisisivi ko dau cakava tiko ya. Ka ni lesu ki vuli. Au vakasamataka tiko na nomudou tekivutaka na Vakaraubuka, e. Au, isa, ko, ka yau qo. Au na qiri sara ga mo tukuna. Ko se gone vuli. Au niu qase mai, au vinakata mo draiva ni basi. E, au sega ni veiwali tale, sega tale ni veiwali, baleta dou. O, cakacaka vinaka. Cakacaka mo dou vinakata kina mo draiva ni basi. Dou na sega ni se kele, dou vodo ni na basi mo raica nodra ka ni sede. Ira levu nodra ilavo, ira na draiva ni basi. Au sa qai qase, au vakasamataka sega na ilavo ya na ka ni nona na basi. Nona tikite. Au sega ni nanuma de ni draiva tu. Oi. Sega, gauna qo sa sega tale, baleta sa levu na card, sa vakayagataki na card, sa sega ni ilavo. A cata tale na draiva ni basi. A cata tale na draiva ni basi. A set tu ga. Dina dina kece. E, ka dina. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena Viti FM, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas celebrating 90 years. Au sa vakabula tu yani ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Ena veivanua duidui eso. O ni sema voli mai kina, au na vakabula sara tu mada vei ira na wekada mai na vualiku ni noda vanua. Ena yasana vakaturaga e tolu, Ca'audrove, Bua, Macuata. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada mai na vualiku ni noda vanua, na kena veikoro kei na kena veitikina. Io. Au na vakabula sara tu macawa sa oti. Ratou gade sara tu mai e vica na turaga mai na dua na koro qo mai Cawaro, mai Udu Point. O, qo dua na koro ni gone yalewa qo. O cei na yacadratou? Au sa guilecava na yacadratou, sa cavuta oti na macawa sa oti. Right. Vakanuinui vinaka tiko yani. Vina pin ni vola. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iratou na wekaqu ya mai Cawaro. Io. Mai Udu Point, eratou a gade tu mai valewalesi ena Viti FM. Vakanuinui vinaka tiko yani, sa rairai ratou sa lesu tale beka i Cawaro ena macawa oqo, vakanuinui vinaka tiko yani ena kena laki qaravi tale na itavi mai vanua. Ratou sa tukuna sa dua na veisau levu o Suva. Keitou se qai sara mai na vica vata na yabaki sa oti. Keitou qai mai raici Suva tale na gauna oqo. Sa veve vaka ga da tu mai Australia. E cava, ratou sa lesu mai Australia? Levu ni veiveisau lelevu, da raica, ratou raica ratou na Tappoo City, ratou raica na MHCC. Tukuna ratou sa dua na ka na vei shopping mall lelevu sa tu qo. Vaka ga da gade tu so na mall lelevu mai Australia, mai New Zealand. Tu qo e Viti vaqo, io, na veivakatorocaketaki yaco tiko e Viti. Ena loma tale ni vica na yabaki mai qo, o Viti sa vaka ga o gade tu mai Sydney se mai na city levu o Auckland. E dina sara, levu na veiveisau da vakavinavinaka tu kina na noda matanitu ena veika eso sa vakayacori tu me rawa ni da toso vata tu kei na gauna. Dua vata tu ga na veika sa yaco tu mai valagi. Sa ban-taki mai Amerika na TikTok, vei kemudrau na veiwekani. Oi. Io, a veitalanoataki tu e biu tu na mataveli na kena, era veitalanoa tu kina kena lewe ni veiqaravi cecere mai na vanua levu Amerika me sa ban-taki. Na app qo ni TikTok. E 170 na milioni na lewe ni vanua mai Amerika era vakayagataka tu na app qo. Na TikTok. Vaka sa lai monetize-taki, lai rawa tu kina ilavo vaka e levu. Era sa tai ke lomaleqataka tu vakalevu a gadreva beka o Amerika me a volia mai. E taukena tiko o ratou na dua na kabani mai China. A ratou qai sega ni ratou solia, ratou sa qai raica tiko ni TikTok vaka e dua na iwase levu ni vanua levu mai Amerika. Era sa malele tiko na TikTok, qai vaka sa lai yaco tiko dua na ka ni politiki. Ka nanumi ni rawa ni veisautaka na nodra vakasama o ira na lewe ni vanua mai na vanua levu. Au rogoca dua na ka e tiko vua na loma ni TikTok, o koya era ni butakoca na itukutuku vuni me baleti iko. Na nomu information, na personal information, e? Right. Vakataka nomu bank account number, na so na password iko vakayagataka baleta nomu talevoni, so na ka e tiko ena loma ni TikTok. Baleta ni o koya ka ni China. E butakoca na information. Io, keda qo tou live tiko na TikTok, vakacava? Io, ko gona qori sa tou ban mai Amerika, o keitou sa qai vakabulabulataka me caka na TikTok. Io. Kemudrau matai toka na meke. O, tiko vinaka. Io, ko na. Ko dou vei, ko dou vasiti vulavula. Right. Tou vakabula mada vei iratou na ilala qo mai Vatureku ka Dom, ena vanua ni veivakarautaki. Ena Dom A kei na Dom B, vanua ni vinaka tu yani vei kemudou kece sara, tou dau vakarorogo tu mai na veisiga. Sega ni tukuni mai na yacadratou, vinaka vakalevu sara vei kemudou na veiqaravi tiko ena tabacakacaka ni veivakadodonutaki. Veivakadodonutaki. Mai Vatureku ka Dom A kei na Dom B, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi ni. Mai Naboro ni bula vinaka, e Korovou, dou bula vinaka, dou bula vinaka tale ga mai Ovalau, right, Natabua, na veivanua duidui eso ni veivakarautaki ni tiko voli kina. Dou bula vinaka. Eda tamata ivalavala ca kece, da cakacaka tu vaqo me da veisau. Io. Tomana tu ga kina me da qaravi iratou na noda vuvale. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi ena vanua eso dou sema voli mai kina. Kei ira na liga ni veiqaravi. Io. Ena tabana ni veivakadodonutaki. Qai sara nomu visa. I lai vei? Ko tukuni tiko mo sa gole i tai. Mo sa gole Labasa. Gole Labasa qori na gade. Sega, sa sega tale tiko koya na macawa sa oti, tukuni tiko ni sa voleka sara tiko ni rawa. Se bera, se bera. Mo sa gole vei tai? Au na qai kida cala ga, au na qai kida cala. Yaco ga mai tai au na qai qiri mai. Ko sega ni tukuna vei iko na mai Vakaraubuka? Orait. O. Dua se vitu toka na veivuke. Sa vakarau biu vanua tiko. So na ka vaya ni o sa saga, bau wasea tu mai de na rawa ni o na veivuke. Sega, vinaka me da dau sasaga vaqo, me da saga lo. Ia, e. Ka tu na meca, so na ka vaya. E na bau meca tiko. Sega, sega ni tukuni o meca. Ia. Sega, au doka ni sega ni wasea vei kemuni na tokana. Wasea sara tiko vei au na neitou vakacabori. So na qasenivuli. Kila ni ra dau yaqona levu yani na bogi vaqo. Io. Me ra dau lai veivakavuvuli tiko, so na gauna ra dau vakatikatikataki ira tale tu na gonevuli. Ia so tale ga ra dau qai kitaka cala so na qasenivuli. Io, vei so na gonevuli. So na gonevuli, so tale ga na gonevuli tiko, so na gone sa ivako, so na gone dau vakatikati. O sa ra qo qasenivuli vei ira na gone. Ra gone. O cei mada vei kemuni kece na gone ni tu na kalasi, loma ni kalasi qo, kemuni gone vuku kece. Ia au via raica o cei gone vuku cake sara mai vei kemuni kece. Me taura mada na joke qo ena papaloloa ka vola na mata ni fika qo na 100. Oi, oi. E tu na fika 5, tu na fika 10, tu na fika 100, io, tu na fika 1000, io, 1 milioni, sa qai lako cake na iwiliwili. Right. O cei mada vei kemuni na gone vuku e tu na loma ni classroom qo, taura na joke qo, papaloloa, ka vola na mata ni fika qo na 100. Laveliga sa dua na gone dabe tu mai muri, Sitiveni. O, Siti, mai, kauta sara mai nomu desi, vata kei na nomu dabedabe. Mai dabe sara i liu qo. Ira kena vo? Kua tale ni dua na gone qo e kacivi Sitiveni, lialia ulukau. Raici ko sa na vola na fika 100 vua na papaloloa. Taura sara o Siti na joke, a raboko sara o koya. 1, 0, 0. Sa 100. Sa donu? E sa donu tu ya. Vakarau vakanadaku sara ga o koya me gole. Qai tara tale o qasenivuli, Siti. Na fika na 100 sara ga ko sa vola toka vua na papaloloa, 1 0 0. Sega ni vosa o Sitiveni. Ko na 1 0 0 ya na delana vaqo i cake. Io. Qai vakataqara tale kina o Siti, dua tale na saiva. Vakarau vakanadaku sara ga o Siti me dabe, sa tara tale o qasenivuli, Siti. Io. Sa ko sara ga na 100 ko sa nanuma ko sa vola toka vua na papaloloa. Io sa. Ia sa donu toka ko volai toka ira qo, 1 0 0. Io. Na saiva tale ni cava ko toka qo, sir, ko qori e spare saka tiko. Kevaka lailai saka vei kemuni na rua na saiva ko tiko ira, ni kevaka siro vei ko. E, udolu. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Right. Da vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas. Right. Celebrating 90 years. Nomuni itokani qo Mike Radua. Yau Mika Qalobula. E qo Demi. Qai na matale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce.